Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asei November tarik 11 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. New Delhi, November tarik 10. Solicitor General rui Supreme Court of India khou Manipur's Chief Minister N Biren Singh rui Kuki MLAs nunc ta meeting kariuna Manipur khou chuzaenghmei phungc guang dat khang karam bam the twna court khou phungc pat kanmei lat bam ta Manipur state tuang Kuki MLAs khan 10 rui nut ni makmei ndauh kan the. Kuki MLAs nunc rui mi tuang lat bam tei saram e twna samei lat bam de khatni Supreme Court ta zay alan khang sw bammei lat bam de twna sa kan e. Kuki MLAs tuang joint statement khou tei Kuki-Zo ta mi kumhmei thiak khou saramna Supreme Court of India ma khou zay lan khang sw bammei thiak ta lani mak ge twna sa kan e. Kuki MLAs nunc tei rui May tarik 3 kum 2023 tang rui kaniw Chief Minister N Biren Singh ta ariu zat kan mak ge khatni ariu khang ni karam kan mak ge twna sa kan e. Manipur khou patna bammei latlu hei Chief Minister rui e khatni Imphal Valley khou Kuki-Zomei nunc ta ntaimei nunc rui swluai kei kanmei tei ni Chief Minister baanc kazauh e twna sa kan e. Kumna November tarik 7 nungc tei ni Jiribam District khou Kukimeipui Josangkim Hmar ta nringhmei ntei luai kan tuang e twna pian makmei ndauh kan e. Simei taanv tei Meiteis militias nunc rui taanc pat kan tuang e twna sa kan e. Kakhuay makmei khatni karana kata kan ngam makmei meipui ta mi kumhmei thiak swlou kanmei ta nut ni mak ge, mi tei security forces nunc ta lou bammei bam khou pat kan tuang e twna sa kan e. Kumna Solicitor General rui Supreme Court khou phungc pat kanmei lat bam tei professional sw makmei taanv de twna sana kalingmei tei tabui cho twmei zauc gut makna sa ndauh kanmei khang ta nut ni mak ge twna sa ndauh kan e. Imphal, Noney tarik 10. Jiribam District khou kakhuay makmei Hermon Dew English Higher Secondary School, Jairolpokpi tuang oja Josangkim Hmar ta swluai kanmei ta Hmar Students Association rui tanna nut ni makmei ndauh kan the. November tarik 7 nungc Jairon nam ta attack sw kanmei khou tei kai 17 ni mei ntei kan tuang e. School oja Josangkim Hmar ta tamei kap kabiulou kanmei tang nringh kakai khou mei ntei luailou kan tuang e twna HSA rui sa kan e. Nchamna nunc tuang panty kasiamh khang kalunglou bammei oja akhat ta mansei ganv khat khou talou lak nimei thiak khou swluailou kanmei ta nut ni mak ge twna HSA rui press release khou sa ndauh kan e. Josangkim Hmar tei latlu ranv ku bam sini nchamna nunc ta nchamlou khang bam du kan tuang e, kamei kana ganv thumh ni nai e twna sa kan e. Mi dak khou HSA rui Jairolpokpi khou bammei CRPF nunc rui kaniw thau taanc pat thay makmei ta ni pian makmei ndauh kan e. Jairol nam ta khwang khat mbu attack sw bammei tei CRPF camp khou rui du rap mak ge twna sa kan e. Security forces nunc rui kaniw tuang ot ta ngak ngam makna kaniw ma khou na Indian citizens ta swluai bammei hei kaniw zauc si khang nai e. Kaniw rui jat ravchap kalang makna Indiamei guay ta ngaklou nimei thau e twna sa kan e. Mi lungc khou HSA rui Jairolpokpi khou lou bammei CRPF camp ti hei katumhmei lungc khou nsinlou khang central government khou demand sw kan e. Tamenglong, November tarik 10. Rainforest Club Tamenglong rui langna khatni Tamenglong Forest Division le Wildlife Trust of India rui machuangloumei bang khou zaeng neih nei tuang educational camp Save Amur Falcon campaign bang khou Chiuluan nam Akhuaipuina taw zipmei bam roosting site khou tatkei kan the. Outdoor learning program November tarik 8 khatni 9 kum 2024 khou tei United Builders Schools tuang nchamna nunc rui kazauhlou kan e. Amur Falcon roosting site khou tei nchamna nunc rui nruai ta zauc tatmei khatni morning trekking ganv nailou kan e. Nchamna nunc tei rui Akhuaipuina taw zipmei ta zauc lana kalam khou kathai mbu kan e, kumna kaniw khou ni nruai ti hei tabui zaeng rui ngaklou khang kage nai bam tu cho twmei lam khou dinclou kan e. Trekking tat bammei khou tei Akhuaipuina kabiumei padeih nphang kan e. Kumna mi tei DFO Tamenglong tuang advice theilayna local volunteers nunc khang nsinlou kan e. Save Amur Falcon Camp educational camping khou tei nchamna nunc rui Akhuaipuina khatni num bang khou ring nunc ta ngaklou bam khang plates laa kan e. Mi tuang camping khou tei nchamna chuihdaw rui kazauhlou kan e. Senapati, November tarik 10. United Naga Council rui AK Mishra, Advisor, North East, Ministry of Home Affairs, Government of India khou che hina district kathanc kasiamh kanmei lam khou tripartite talk November tarik 13 kum 2024 Lauthuan khwang 10 khou tatkei khang swloumei tei November bu tuang nkhamhmei nei dak khou schedule swlou dat khang zaenghuay kan the. UNC, State Government khatni Ministry of Home Affairs le twna tripartite talks tei October tarik 11 kum 2024 New Delhi khou tatkei kan tuang e tiki latluai ngam mak kan tuang e. UNC General Secretary Varayo Satsang rui AK Mishra khang hi tii kanmei letters khou tei November tarik 13 kum 2024 nung hei kaniw nang ni tuang hamh the kummei zaeng rui tingmik tei kalailou dat khang sa kan e. UNC President tuang advice theilayna November tarik 13 kum 2024 nung hei kaniw tuang thow baihmei tatkei khang swlou reymei naimei zaeng rui November kum 2024 tuang fourth week khou schedule swlou dat pu o twna sa kan e. Ningtowlou nuh e, tat kanmei Manipur government rui December tarik 8 kum 2016 khou tei district kathanc chanei kasiamhlou kan tuang e. Manipur government tuang taanv ta nuh ni makmei ndauhna UNC rui zaeng 189 hei National Highway kanei khou economic blockade lou kan tuang e. Economic blockade lan pat dat kanmei tang March tarik 19 kum 2012 khou tei reymei tok tatkei kan tuang e. Tamenglong, November tarik 10. Baptist Churches Union India le partner sw bammei Zeliangrong Baptist Church rui luan 42 tangmei Women's Day Church tuang complex Tamenglong khou Roles and Responsibility of a Godly Women twmei theme khou tatkei kan the. ZBC rui luan 42 tangmei Women's Day khou tei Tamenglong Baptist Church Women's Society Advisor khatni Sunday School in-charge Aning Pamei rui speaker swna rav ta thaymei pui nunc tuang roles khatni responsibility lam khou pary raclou kan e. Pui ganvthauh nunc rui pui liau nunc khang kaganv kana nunc ta nzianna kadanv thay khang nchamlou o twna katiu kan e. Pui nunc rui kaikhunc khou aling khang, khang thay khang khatni niamh thayna Ravguangc tuang ramgay tei lungclian khang ni speaker tei rui katiulou kan e. Women's Day mung khou tei Bible recitation, duet song competition khatni group song competition tatkei kan e. Kumna Zeliangrong Baptist Church Pastor Reverend Aluanna rui pui guay khang nkunmei kalumloumei ganv nailou kan e. Tamenglong, November tarik 10. November tarik 10 nung World Science Day khou Assam Rifle rui langna Science Exhibition, Engaging Minds and Empowering Future twmei theme khou COB Khongsang, Tamenglong District, Manipur khou tatkei kan the. Assam Rifle tuang Science Exhibition khou tei Netaji Subhash Chandra Bose Kendriya Vidyalaya, Riangpang tuang nchamna khatni oja nunc kazauhna gaanv 65 rui kazauhlou kan e. Kamung khou tei lecture cum presentation ni tiilou kan e. Kumna Science Exhibition khou ngam patmei nunc ta felicitate swlou kan e. Assam Rifle tuang press statement theilayna, nchamna nunc ti hei kadaw chamei tiilou e, mpeyna gaymei idea azuh phungc pat nuhmei nai gay e twna sa kan e. Mi tuang munglangloumei khang ta Kendriya Vidyalaya tuang nchamna nunc management khatni faculty guay rui Assam Rifle ta thuanckumei ndauh kan e. Meic guayna khou tithayloumei. Tamenglong District khou BSNL tuang internet services hei gayliangmei service sw dat puni the. Ntaw ntaw ni internet service hei gay bam e, gayranv khang line guay hei kasiamh nthak makna tat kei bam e. December bu khou thu internet service 5G ni sinthau kan puni the. Tat gayliangmei service sw puni the. BSNL sim la nimei nai e thei agent RK Electronics khou phang puni the. Kading khou activate swloumei phang puni. Alamlou nuh e, 8729955908. Guest cham. Asai November tarik 11 kum 2024 khou July tarik 6 khou rui tarik 15 kum 2024 khou gas booking swloumei serial number 12392 khou rui serial number 12672 nganv khang nsan puni. Kaman rui 954.50. Tamenglong tingnai luan. Matuibu tarik 11 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 12. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanc riu de re. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10:30 kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.